Good morning to you all. I am Mr. Remat, the founder of this company. I am putting my trust to all of you. But right Anipot kan paros na mamateana Lambang saro sa to an mati ay ugma Di baling harayo, di baling may distansya An init kan ko uyan sa puso ta Ang kapos na biyuwenyo, pamati ang Pasko Pamati sa paagikan pagkasararo Sarong pindot sa puso, kaparehas ay regalo Regalo sa Pasko sa virtual na mundo Miski sa inkaman, daing problema yan Dawa ano pa man ang igaagihan Uni ako sinda, kita tarabangan Papadangan ipamating niyang kapaskuhan Ang gapos na biyuwenyo, ipamati ang Pasko Pamati sa paagikan pagkasararo Sarong pindot sa puso, kaparehas ay regalo Regalo sa Pasko sa virtual na mundo Uri na! Ano man ang pigaagihan, daing niya to paglingawan Pagkabuot ang pagkamundag, kan sa tuyang Diyos kagurangnan Dipisil man sa to kabos, minsan daw matigakapos Biyuwenyo na sa puso, pagtabang para sa gabos Ang gabos na biyuwenyo, ipamati ang Pasko Pamati sa paagitan pagkasararo Sarong pindot sa puso, kaparehas ay regalo Regalo sa Pasko sa virtual na mundo Ang gabos na biyuwenyo, ipamati ang Pasko Ipamati sa paagitan pagkasararo Sarong pindot sa puso, kaparehas ay regalo Regalo sa Pasko sa virtual